Mae hwn yn aroglu neis, a mae'n blasu neis hefyd. Turmeric yw e. Mae'n cael ei ddefnyddio wrth goginio i roi blas ar fwyd. A mae fe wedi gadael lliw oren ar fy mysedd. Ydy ti roi lliw oren ar rhywbeth arall, falle? Y defnydd? Ie, y defnydd. Dwi wedi defnyddio'r turmeric i droi y defnydd o fod yn wyn i oren. A drychwch ar hyn. Vinegar. Dwi'n hoffi roi vinegar ar fy sglodion. Ydych chi? Adyn! Yummy, yummy, yummy. Mae hwnna'n neud fi'n llwglyd. Mae fe'n oglen neis yn dywe. Math o acid yw vinegar. A, drychwch ar hyn. Pawb i roi sbectol diogelwch ymlaen. Yna, codwch eich defnydd. A plygwch y darn top fel hyn. Da iawn. Yna, gollyngwch y defnydd i mewn i'r acid yn ofalus, i mewn i'r vinegar. Oh, waw, mae newydd lliw. Ydy? Waw! Pam ydi o'n neud hynna? Wel, mae'r vinegar sy'n acid yn adweithio gyda'r turmeric i droi'r defnydd o oren i felyn. Waw! Mae gweld y lliw yn newid fel hyd a lledrith. Mae gwyddoniaeth yn waw. Ydych chi eisiau creu darlun mawr pert drwy ddefnyddio gwyddoniaeth? Adyn! Iawn te, banta ni. Ni am roi'r vinegar ar y defnydd a'i droi yn felyn. Dwi am wneud diferion bach. Fi'n mynd i wneud cel. Syniad da. Waw. Fi'n hoffi'r lliw melyn. Dwi'n neud map y byd. Mae gen i frwsh paent fan hyn. Beth na dynnu llun ohono fe? O, enwyd! Waw! Waw! Ti'n be, fi'n dwlu'r syniad yna. Beth am sgwennu waw? Dwi'n neud llun o Cennin Pedr. Cennin Pedr! Flodyn Cymru hwnna fe. Osian, beth wyt ti'n neud fyna? Fi'n just yn neud llinellau. Mas gam, hwnna'n edrych fel enfys, neu rhywbeth. Ogof? Mae'n enfys wedyn just fel planed. Mae'n edrych fel poster y gallu rhoi ar gyfer glaw. Ie, bydd fe'n edrych yn neis ar wal, yn bydde? Ie. Ni fel carped falle. Da iawn, bawb! Llun gwych! Yay!